Hola, muy buenas, aquí Charlie Types y hoy vamos a hacer una review. Pero antes, salud. No lo dije en el primer vídeo. Importante, café espacial. No es lo mismo que el café especial. El café especial es para marico. No. Café espacial, siempre, la verdad. Solo, sin azúcar, nada. No me seáis una palabra. Bueno, ¿qué vamos a hacer hoy? Vale. Lo primero, os preguntaréis por qué hace tanto tiempo que no subo vídeo. Un momento. Vale, es ese micrófono. Entonces voy a quitar esto aquí. Que antes ha habido un intento de grabación, pero me he dado cuenta que no tenía configurado el micrófono porque tengo 3 ahora mismo por aquí. Conclusiones. Después de ese audio tan maravilloso que os acabo de poner de golpe a micrófono, vamos a continuar con la review. Pero como te decía antes, que siempre me lío y me enrollo más con una persiana, porque he estado tanto tiempo desactivado, no, he estado activado realmente. No activo, porque he tenido 2 semanas de estudio que me he cagado por la pata abajo. No he tenido tiempo y tampoco cuando tenía tiempo digo, paso del tema, ya por lo que habéis visto antes. 4 vídeos me ha durado para que entendáis, yo creo. Vamos a ver, tengo aquí el canal. 4, 1, 2, 3, 4 en concreto. Este será el quinto. En fin, ¿qué vamos a hacer review hoy después de tanto tiempo? Ahora que tengo más tiempo y tengo ganas. Vamos a hacer una review de una cosa que viene en esta cajita. Como podréis ver, no es Faker. Faker es un chino muy malo, la verdad. Me lo paso por la piedra cuando quiero. Ojalá. Faker. Si alguno es medianamente espabilado en este mundillo, ya sabrá lo que es. Pero para quien no lo sepa, bueno, ya sabéis. Creo que ya. No sé en qué vídeo lo dije, sinceramente. Yo soy muy fan de las Switches táctiles. Y desde que vi que Sir Alex el Capo, alias Papa Oso, tuvo unas Holy Panda que sonaban, que me quería correr encima, pero me quería tragar mi propia lefa. Me enamoré de esas Switches. Me enamoré. No sabía cómo eran, pero me enamoré. Y una vez empecé a utilizar Switches táctiles, dije, eso tiene que ser una gozada si ya me gustan las táctiles. Teniendo en cuenta que las Switches que utilizo actualmente en este teclado de aquí, como podréis ver, le cambio la caja, pero sigue siendo el mismo. ¿Vale? Pues son las Kylbox Burnt Orange, que tampoco que sean una barbaridad de táctiles, pero a mí personalmente me gusta el tacto. Están lubeadas ahora, por cierto. No he hecho vídeo de nada de esto porque lo he ido haciendo y he dicho, mira, paso del tema, quiero estar tranquilito yo. Vale, bien, pues, como he dicho, que quien haya espabilado ya sabrá qué tengo en las manos, pero para quien no... No voy a decir imitaciones, porque al fin y al cabo Glorious ha hecho lo mismo con lo que hizo Drop. Pero sí que es cierto que son imitaciones. No lo es y sí que lo es. No lo es porque al fin y al cabo el mundo de las Switches es así. Todo el mundo se copia a todo el mundo y no se puede hablar de copiar porque al fin y al cabo es el pan de cada día. Pero digamos que no es 100% original. O sea, no es 100% marca buena, por así decirlo. Es Faker en vez de Glorious o Drop. ¿Vale? Pero he de decir que estas Switches son increíbles, son absurdamente increíbles. Me encantan. Me encantan, han pasado a ser mis Switches favoritas. Actualmente las tengo en... Dame un momento. ¿Dónde las tengo en este teclado? ¿Por qué? Porque me tiene que llegar un PCB para ponerlas definitivamente en mi teclado habitual. Y porque las quería usar de mientras para probarlas. Y como me da mucha pereza lubearlas, pues las puse en este y pues me lo estoy llevando a clase. Como sabéis, este es mi teclado de clase. Pero ahora lo estoy utilizando aquí porque es que me encantan. Me encantan, me encantan, me encantan. No lo he dicho, me encantan. Muy buenas la tactilidad que tienen, la verdad es que es sorprendente. Creo que tienen 67 gramos de fuerza de acción, si no... Los springs que tengo nuevos son de 62, entonces sí, 67. 67 gramos de fuerza de acción. Creo que hasta el fondo son 80 o 90, no recuerdo bien. Y el viaje que tienen es de 2 milímetros para la actuación y luego de 4 hasta el final. No lo recuerdo, no me sé de datos. Pero bueno, como podréis ver, es muy parecida. Es
muy parecida a la Holy Panda. Si tuviera el dinero para la Holy Panda, las compararía, pero como no es el caso, me conformo con esto. Es relativamente barato en AliExpress. A ver, relativamente barato. No es como, por ejemplo, 70 piezas de unas Gateron Yellow, por ejemplo, que me tienen que llegar ahora para una build que espero poder hacer en directo de un JJ40. Que me costaron, creo que 14 euros. O sea, no es ese rango de precios, pero sí que creo que me costaron 30 euros o algo así. No sé, no lo recuerdo. Y como veis, os digo, muy parecida. No, esta cámara no va a enfocar un choto. A ver, que no me sé guiar con esta mierda. ¡Ah! ¡No veo! Bueno, como veis, bastante parecida a la Holy Panda. Creo que el stem, no sé cómo se dice en español, es un poquito más clarito en este caso, pero lo que es en sí el resto es muy parecido. Incluso creo que las Holy Panda son de 3 pines igualmente, como esta, como podéis ver, 3 pines. No tiene las patillas ahí al lado. Quiero recordar, a ver, repito, no las he tenido nunca en mi mano, no puedo afirmarlo. Pero bueno, como ya habéis escuchado, la verdad es que tiene un sonido muy característico y muy bonito. Sí, es un poco a pelo, pero... Y ya os digo, es que la verdad es que me han gustado muchas estas Switches. Muchísimo, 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 muchísimo. Y mirando reviews y todo el rollo, por lo que he visto, son muy parecidas a las Holy Panda, pero absurdamente parecidas. Obviamente tienen esa cosa de que no son las de Drop o las de Glorious, aunque las de Glorious no son 100% las de Drop, que podríamos decir que las de Drop son las originales. Pero yo, que personalmente soy una persona de táctiles, me encantan las táctiles, he probado desde las Kylebox Burnt Orange, hasta las Purple, hasta las Gateron Brown, hasta las Brown Silent, que las Brown Silent, es decir que cremita, la verdad. Cremita en manga pastelera. Y la verdad es que estas Switches se llevan mi top 1. Mi top 1 y dentro de las que tengo yo aquí está tranquilamente en el top 2. Top 2, top 3, tranquilamente, de lo que tengo yo por aquí. Curiosamente soy una persona de táctiles, pero en el puesto número 1 están unas lineares, pero bueno. Pero porque me gustan exclusivamente para este teclado. Personalmente a mí no me convencen, porque son táctiles, pero para este teclado me encantan. Y bueno, ¿qué más decir sobre esto? Esto, la verdad es que me la puso bastante dura. Y perdonad por ser tan soez. Esto lo voy a catalogar como contenido para niños, pero me da igual. Bien dura me la puso esta caja. O sea, tú lo que te esperas cuando pillas una marca Feker. Es que el nombre es una mierda. Es una mierda pinchar un palo. Una marca Feker Holy Panda. Es que sea un truño increíble. Yo me esperaba, literal, esto. Es que incluso la bolsa tiene el propio nombre con un Switch dibujado, que la verdad es que me gusta bastante el dibujo. Incluso es que me esperaba una bolsa así, tal cual lo que sería esta parte de la bolsa, sin el Feker. El Feker este está aquí. Me esperaba una bolsa así, punto, final, con una cajita de mierda de estas de AliExpress que te traen y punto. Pero la verdad es que esta presentación dije, you touch my tralala. Luego las instalé en el teclado este de Kyle y me tocó el din din don. O sea, es que increíbles, de verdad os lo recomiendo. Alguno puede ser escéptico y decir, nada, las Holy Panda. Yo podría ser uno de ellos. No tengo el dinero suficiente como para gastarme 70 euros en 70 o 90 Switches. Creo que 90 están por ahí. No lo tengo. No lo tengo, la verdad. Yo soy de esos que compran en AliExpress. Ya dije en el primer vídeo que mi contenido va a ser principalmente de cosas de AliExpress. Pero he de decir que a los que les gustan las táctiles, como a mí, esa es una muy buena opción. La tactilidad que tienen es increíble. No sé si se apreciará, pero voy a intentarlo. Es que es un poco personal. Es un poco personal y se tiene que sentir. Todos los que nos gustan las táctiles sabemos que se tienen que sentir primero y luego las lineares al fin y al cabo es en sí fuerza de acción y punto final. Pero las táctiles es muy personal. Pero bueno, la verdad es que sinceramente recomiendo mucho esas Switches a los que les gustan las... Perdón.
me comí una rana. Las Switches táctiles y poco más que decir. Os puedo intentar acercar el micro. Nah, no, porque la voy a liar. La voy a liar muchísimo. Igual hago otro vídeo tecleando sobre esto, al igual que hice con las Kylebox Navy, que por cierto las tengo desinstaladas porque eran demasiado clicky y porque eso será como escribir en una máquina de escribir. Viva la redundancia. Y bueno, aquí os voy a enseñar un poquito cómo suena esto para que veáis. Y os digo, esa es mi pequeña review de mierda, que ha empezado con un error en el vídeo por el micrófono y va a acabar de esta manera. Y así que bueno, esto es como suenan. Voy a ponerlo en la mesa para... Lo voy a teclear un poco fuerte para que veáis. Increíble, increíble, señores. Corto el vídeo aquí, no tengo nada más que decir sobre estas Switches. Son increíbles. Yo no quiero imaginarme cómo son las Holy Panda originales o las Glorious, pero de verdad que si no tenéis capacidad económica para dejaros 60 pavos en unas Switches como las de Drop o las de... Creo que las de Drop ya ni las venden, pero sí las de Glorious. De verdad, os recomiendo esto. Igual pongo el precio si me acuerdo por la descripción, porque es que no me acuerdo del precio, pero no supera los 50 euros. No me lo hubiera gastado. Así de claro os lo digo. No me lo hubiera gastado. Así que nada más. Estas han sido las reviews sobre las Faker Holy Panda. Espero que os haya gustado. He activado los comentarios. Se me olvida decirlo, he activado los comentarios. No sé por qué no los tenía activado, pero los he activado. Por si queréis raguearme como verdaderos hijos de... en el chat. Así que nada más que añadir. Buenas tardes.